Uh. Oke guys. Wow. Oke guys, tengok guys. Oke guys. Oke. Cuminya guys. Tengok guys. Oke. Wow, itu dia cumi-cuminya guys. Oke. Oke deh. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Anak Alam Lestari guys. Jadi di video kali ini kita akan mencari cumi-cumi guys ya. Dan spotnya itu tidak begitu jauh dari perkampungan atau dari pinggir pantai guys. Oke, langsung saja singkat kata singkat cerita guys. Bagaimana keseruan kita dalam mencari cumi-cumi ini? Langsung saja guys. Ini dia videonya. Guys, tarik cumi-cumi guys. Oke guys. Wow. Langsung terlepas cumi-cuminya guys. Tapi alhamdulillah guys, cumi-cuminya begitu jatuh langsung di dalam perahu katiar kita guys. Wow guys. Wow, lumayan besar guys. Oke, ini cumi-cumi yang pertama guys. Kita lanjut. Oke, go. Oke guys. Apa gak? Ini ada cumi-cumi guys. Oke guys, si Rega strike cumi-cumi guys. Hah? Ngelepasan? Waduh, sayang sekali guys. Ngelepasan kata si Rega. Ini guys, coba kau pula yang video saya. Rega, saya yang mendapat sambaran. Oke guys. Oke, Bentar guys. kita putar haluan. Oke guys. Itu dia guys. Cumi-cuminya guys. Nah itu guys. Lihat guys ya. Jelas guys. Oke guys, itu dia guys. Oke, langsung guys. Oh. Lagi dan lagi guys. Ini dia guys. Wow. Sekali guys. Oke, kita lanjut guys. Lagi-lagi si Rega guys yang mendapat sambaran dari cumi-cuminya. Ada apa guys? Sayang sekali guys. Cumi-cuminya berhasil melepaskan diri guys. Wow. Umpannya sudah mau habis guys. Oke, jadi kita menggunakan umpan ikan rio ya guys ya. Oke, lanjut. Oke guys, gak sempat direkam guys. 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 Gak sempat direkam guys. Aduh guys, Karena cumi-cuminya naik guys. cuminya naik dan guys. Oh, dua sekali guys. Oke guys. Double strike ya. Kita buka lagi guys. Oke guys. Dua sekali cumi-cuminya guys. Mantap. Oke, Sorry nggak kerekam guys. sorry guys ya. Oke, strike kembali terjadi guys. Perlahan kita tarik dulu guys. Biar punya. Guys. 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 Mana dia guys? Melepasan guys. Aduh. Ini yang melepasan guys. Oke, kita lanjut lagi. Oke, si Rega. Wow, itu dia cumi-cuminya guys. Oke deh. Cumi-cuminya berhasil guys. Oke, kita lanjut guys. Oke, lanjut guys. Oke guys. Si Rega masih berusaha mencoba guys.
Dan alhasil pancingnya kembali dimakan cumi-cumi guys. Oke. Waduh, gak masuk ke Keluar guys. apa, ngeluar. Keluar guys. Waduh guys. Gagal guys. Oke, ya strike. Oke, coba perlihatkan. Oke, mantap. Oke, informasinya kami saat ini mencari cumi-cuminya tidak jauh guys dari daratan, itu hanya berkisaran 200 meter ini guys dari bibir pantai. Oke, mantap. Itu dia cumi-cuminya guys. Oh guys. Oke. Wow. Besar guys. Oke. Oke, mantap guys. Oke, untuk perolehan hasilnya lainnya guys. Oke. Lagi dan lagi guys. Ya guys. Tengok guys. Oke guys. Oke. Cuminya sama besar seperti yang tadi guys. Oke.